Cyfraniad Aberconwy dan y teitl Gwirfoddoli. Wedi meddwl mai da o beth fyddai nodi cyfraniad dwy o'n haelodau at ffyniant ein dau bapur bro yn Aberconwy, sef y pentan a'r odyn. Gwerthfawrogwn y gwaith am rhisiadwy a wneir gan bob papur bro ledled y wlad. Ac os ydych yn byw yn rhanbarth Aberconwy, mae dau bapur bro yn dod i'r golwg bob mis, sef yr odyn papur bro Nant Conwy a'r pentan papur bro Dyffryn Conwy a'r Glannau. Mae'r odyn yn edrych ymlaen i ddathlu penblwydd arbennig yn 100 oed ym mhen y flwyddyn, a'r pentan yn dathlu'r un penblwydd ym 2027. Mae'r ddwy ysgrifennydd, Mary Williams o Gangen Capel Garmon, sydd hefyd yn llywydd rhanbarth Aberconwy, ac Eluned Jones o Gangen Mochtre, wedi gwirfoddoli rhyngddynt am 3/4 canrif i wneud yn siŵr bod ein dau papur bro yn cyrraedd bob mis yn llawn o newyddion ac erthyglau difyr. Mae Mary wedi mynd drwy sawl beiro a llyfr nodiadau ers 1975, gan iddi fod ynglŷn â'r odyn o'r rhifyn cyntaf un, ac mae Eluned wedi bod yn ysgrifennydd y pentan ers y flwyddyn 2000. Ifora Owen oedd ysgrifennydd cyntaf y pentan. Mae 535 o rifynnau o'r odyn ac yn agos i 500 rhifyn o'r pentan wedi ymddangos ers y dechrau. Ac aeth llawer iawn o ddŵr o dan bont fawr Llanrwst ers hynny. Dyma holi'r ddwy am hanes y ddau bapur bro. Cwestiwn 1. Sut sefydlwyd yr odyn a'r pentan? Ateb Eluned. Daeth cais gan Merched y Wawr rhanbarth Aberconwy i sefydlu papur bro, ac fe gynhaliwyd cyfarfod cyhoeddus yn 1978. Bu Emyr Jones yn olygydd hyd 1995, ac wedyn yn 2020 roedd ar y bwrdd golygyddol, gyda'r golygyddion yn cymryd eu tro fesul mis. Ateb Mary. Roedd un neu ddau o bapurau bro wedi ymddangos, a dyma griw bach ohonom yn dod at ein gilydd ym mis Medi 1975 a phenderfynu sefydlu yr odyn ym mis canlynol. Enwyd pedair i deipio: Marian, Anwen, Fiona ac Enid. Gyfynwyd i wasg Gwynedd argraffu a gyfynwyd i gwmnïau lleol am hysbysebion i gynnal y papur. Cynhaliwyd cyfarfod agored ddiwedd Hydref i ddewis cynrychiolwyr lleol a swyddogion, ac roedd elw'r rhifyn cyntaf yn 450. Cwestiwn 2. Sut mae pethau wedi newid rhwng y sefydlu a 2024? Eluned. Ar y dechrau, gwasg Gwynedd oedd yn argraffu'r pentan, ac fe fyddai'n rhaid ei ddanfon i Nant Peris ac hefyd ei gasglu pan oedd yn barod. Byddai pob gohebydd yn derbyn newyddion ei bentref neu dref ynghyd ag adroddiadau a seirngedau y dalgylch, ac yn ei teipio gartref ar eu cyfrifiaduron personol ar gyfer y gosod ar brynhawn penodol yn festri Capel Carmel, Conwy. Yna, ymlaen i'w argraffu gan wasg Carreg Gwalch yn Llanrwst oedd yn llawer mwy hwylus. Am gyfnod, bu i ni gyflogi dylunnydd cyn i'r wasg gallu gwneud y cyfan o'r dylunio a'r argraffu. Bu'n rhaid codi pris y pentan i 5 y copi wedyn. Mary. Roedd y merched yn teipio'r newyddion ar deipiaduron hen ffasiwn
cyn symud ymlaen i brynu teipiadur trydan. Wedyn, siswrn a glud sbre i osod y colofnau yn ei lle. Erbyn hyn, mae'r newyddion yn dod ar e-bost i un lle ac mae criw y rodyn yn parhau i gyfarfod unwaith y mis mwyn cadw'r cysylltiad cymdeithasol. Mae'r gosod yn dal i olygu defnyddio siswrn a prit stic. Siŵr o fod, mae y rodyn yw un o'r papurau bro olaf i wneud hyn. Mae'r dudalen flaen, y lluniau a'r hysbysebion yn cael eu gosod yn ddigidol gan wasg carreg gwalch, a'r tudalennau prit stic yn cael eu sganio i mewn wedyn. Cwestiwn 3. Beth ddigwyddodd yn ystod cyfyngiadau Covid? Eluned. Yn anffodus, yn ystod Covid, bu'n rhaid rhoi'r gorau i gynhyrchu'r pensan am sawl mis ac ail ddechrau yn y mis Medi oedd ein hanes, fel amryw o bapurau bro eraill. Mary. Ni lwyddwyd i gael yr rodyn allan am 4 mis, ond o'r mis Medi ymlaen, roeddem yn dibynnu ar y darllenwyr am erthyglau amrywiol. Daeth pawb i adnabod ei ardal a'r bobl yn well. Mae ambell i golofn dechreuodd adeg y Covid yn parhau i ymddangos bob mis. Enghraifft, colofn Cadi, pigion Bob y Gath, holi hwn a'r llall, a gair o'r gegin. Cwestiwn 4. Tua faint o gylchrediad sydd yna i'r ddau bapur? Eluned. Yn anffodus, fel nifer o bapurau bro eraill ledled Cymru, mae'r cylchrediad wedi disgyn dros y blynyddoedd, ac mae'r pentan i lawr i dros 700 erbyn hyn. Gellir cael y pentan yn ddigidol am yr un pris a'r copi papur. Mary. Mae'r rhifau yn dal yn eithaf sefydlog rhwng 850 a 900, gan werthu o ddrws i ddrws a'r cwsmeriaid yn talu am y flwyddyn, ac mae ar werth hefyd yn y siopau lleol a rhai ddim o'r lleol. Anfonir 45 drwy'r post gan gynnwys un i'r Unol Daleithiau'r America. Cwestiwn 5. Oes digwyddiadau arbennig wedi bod dros y blynyddoedd? Eluned. Yn y dyddiau cynnar, byddai gwyl ddrama pentan ymlaen yn neuadd y dref Conwy, ac yn denu 8 o gwmnïau drama dros 2 noson. Ac elw'r noson yn ddefnyddiol iawn at gadw coffrau'r pentan yn llawn am y flwyddyn. Cynhaliwyd ambell i ffair i godi arian hefyd dros y blynyddoedd. Yn Eisteddfod Genedlaethol Llanrwst yn 1989, daeth y pentan a'r rodyn at ei gilydd i gynhyrchu 2 rifyn o y bwa. Bwau Pont Llanrwst oedd ysbardun i'r enw. Yn 2019, gneithpwyd yr un fath, gan gynhyrchu 1 rhifyn ar gyfer Eisteddfod Dyffryn Conwy. Gwerthwyd cannoedd o'r bwa, gan roi gwybodaeth am yr ardal a diwylliant y fro i holl fynychwyr yr Eisteddfod. Mary. Mae gwyl ddrama rodyn yn dal i fynd, mae 1 noson yn unig sydd eleni a 2 gwmni yn cystadlu. Rydym yn dibynnu ar yr achlysur am arian i'r coffrau. Ymhlith y digwyddiadau eraill arferai gael eu trefnu oedd Eisteddfod y rodyn, ymryson ffraethineb, parti nadolig y plant, twrnament pêl-droed a phêl-rwyd, a nosweithiau cymdeithasol i ddathlu unrhyw achlysur. Fel Myrddin ap Dafydd yn ennill ei gadair gyntaf tra roedd o yn olygydd,
a phen-blwydd y papur yn 40. Edrychwn ymlaen at ddathliad arall gyda hyn, y pen-blwydd mawr yn 50 blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr i chi'ch dwy, Eluned a Mary. Mae cefnogwyr y ddau bapur bro yn ddiolchgar iawn i chwi am yr holl waith sydd wedi ei wneud gennych dros y blynyddoedd yn cadw'r papurau i fynd ac yn trefnu'r holl weithgareddau. Ac ni all yr un papur bro wneud heb ysgrifennydd sydd yn drefnus a brwdfrydig, ac yn bwysicach na dim yn gwneud yr holl beth yn wirfoddol.